Samtang sa banwa kang lawaan naman. Ginpatay kang magmukto, ginpulian ka magmukto. Ha? Ang sang kabiktima, wow, grabe nga mga hitabo. Ha? May iba banwa, gapasingit na lang yun ay bangad sa kulang sa karam, kulang sa edukasyon, kulang sa tanan-tanan sa mga buhi. That's why kapasingit na lang yun. Ulo mo, taho ka pangihi, ang tunan mo banwa kabunon. Lain gid man ipikto kang irimnan no. Mga pinangga nga mga tagpuramati. Ay kisa ang talawit ka tao nagaisog. Storyahan tabla karon ang darawa ka kasop na tiyanay just may San Remio kag sa lawaan sa atan banwa nga pangalagan. Medyo masakit banwa batunon ang mahimo manangtan mo kaya mapatay ka, no? Although iba nga pagduda, may mga pagduda nga ang tanan-tanan na lang banwa ka kamatay, ihana na lang gid bis COVID, no? Ang tanan-tanan nga napatay tla di hana na sa COVID dura arti napatay bangad sa pneumonia, wire tinapatay bangad sa TB, wire ay bisan TB hon banwa ina resistensya mo ipaswab test antigen ka positive ka man gyapon. Wire tinapatay bangad sa urano ginabatyag mo, no? Bisan gani banwagin bangungot ka, pwede ka na banwa ihanda sa COVID mo. Todran. Pwede na rin ihanda banwa sa COVID, no? Na, bisan napatay ka sa bangungot, bisan napatay ka mga kabiyanan sa bangungot, ano pa? Kag iban pa ang gintunaan kakamatayan mo, pwede yan na banwa sa COVID, no? O grabe ito na mga pinalanggang at ang pramatik. Amo dyan karon ang problema mga pinalangga at ang pramatik. Wow. Ano na lang kadya banwang hindi mahana sa COVID, sa kadya nga mga tinion. Ang ibang cause of death kang taho, nga kauna may mga natay-tali napatay sa hamodyan, pneumonia, sobra krakaran. Kauna ka balita, patakarangan, number 1 cause of death of Antiqueños is pneumonia. Kanya guro basi zero banwa ang cause of death na pneumonia. Ano ang nagbalas? COVID. Mga pinalangga nga mga tagparamati, COVID. Na amuran COVID. Amuran mga pinalangga nga tagparamati. Kay man bisan ano ginabatyag mo, mga kabiyanan, bisan ano ginabatyag mo, kwan kaw, swab kaw, antigen kaw test, positive ka man gyapon. Pero dali lang gid mga kabiyanan, mabalik ta sa dili gid lamang magbuhay. After this, ma-advertise ta na yung mga pinalangga nga mga paramati. Ang manging Iloy isa sa mga malipayon nga tinion sa mga nanay. Amo man ini ang tion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importante nga role sa nanay amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner isa nga makabulig kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops. Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglanon ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection baby sa mga makahalalit yung mga butang kag kung nano pa ng mga germs sa palibot. Vitron
Drops. Ang immune system man ang nagakilala sa mga bago nga mga mikrobyo nga nagasulod kay baby. Halin sa iya paginawa, paginom, kag pagkaon. Gani pabaskugon ang immunity ni baby partner. Iatag sa iya ang Vitron Drops. Tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops. Ara lang sa mga butika. Yes! Dahil nailamas mo I will grant your 3 wishes. Wish ko to have a glowing skin. Second, I wish to have a whiter skin. And lastly, a younger looking skin. Alo ka kagad ha? Try mo kaya ang Glutaflex with triple whitening actives. Glowing skin, whiter skin, younger looking skin. Gusto mo yon? Gusto ko yun! Flex your beauty with Beautiflex soap with triple whitening actives. Also available, Beautiflex soap with moisture magnet. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sa manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. Kings VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog. Ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung Kings VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang Kings Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply di dya sa Banwa Pangkulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies di dya sa probinsya kang Antique. Vitron Health Bulletin. Dali lang. Na-clear ko ina dyan. Okay, balik na ba no sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo. Diyay dugang balita, no? Rogyo sa Western Visayas, ha? May sa out of 15, ha? Out of 15 mga kabyanan, may dyan kita nga 7 ka alpha variant, no? Ang alpha variant, makabyanan, kag tapos ang bilog ka beta variant, no? Alpha variant 7 kag beta variant sara. Amura may dyan kita sa Western Visayas. Gaymaw ang koy Cavite sipat nongon tanan nga mga agri-products magbabakal man paray begas mga pirangga at pramati gabligya gadrawat paray gadrawat munggo gadrawat mais tanang nga produkto nyo sa mataas nga presyo kag may mga abonos na dyan binhi tanan nga agricultural supply sa koy Cavite sipat nongon no kompleto gid dyan no rigyan sa Banwa Patnongon na murang kalipunan ng magsasaka sa Patnongon o kon koy Cavite si Patnongon or Kamapat na amura mga kabyanan ang presidente nanda si Boy Doliges no okay mga bugas sa tandang supply ra Banwa Bilog Antique sa mga DE bla ka to no okay gaymaman sa pagpalagad ta ang kung nagpa-repair block mo ka mga TV nyo, washing machine, car stereo, gusto nyo, speaker, ang ampli nyo, padugangan ang power, para magsigabong agin no? TV, tanan-tanan nga mga electronics, regyan sunahan patio, bla kung magpasor ka mo sa may tuong nga bay nga krasada, no? May dyan, sa unahan patio, bla, sa unahan ka patio, ang tunin nyo bla dyan ang pistong ran, na basta may repair dyan, kampiyon mga kabyanan mama kid angid problema kanyo mga appliances. Si Ma'am Lisel Aluhipan ay nga paano si Mama Lisel Joan Lisel Aluhipan de los Reyes Kanggaran Bakiro sakto gid ga pagwapo mga kabyanan kaga pagwapa kang Gran Bakiro
para nga may agtunan kamo kung magnami ren mga kabyanan ang sitwasyon, no? Kaya kung mag-agto kamo, pwede gid basta i-maintain tagid ang social distancing. Kay lapad man ang lugar na dyan, abo perter ka nami ladang nga Grand Bakiro, noy. Ha? Oh. Gay moments pagpalagad ta, mga kabyanan, ang Omni nagabligat tanan nga hardware items, construction materials, agto kamo sa Omni. Mga pinalangga ta Bramati, ha? Sa Balotso, mga kabyanan ka, barangay sa San Jose, no? 24 kadya ang ginpainalam sa granular lockdown. Bangod may mga kaso kang COVID nga hindi magnaba sa anom. Hindi magnaba sa anom. Region sa capital town. Ang epicenter banwa kang COVID Santique is San Jose. Is San Jose, mga kabyanan. BC patlad mo ang San Jose. Ang barangay lang may granular lockdown, pero pag abot mo banwa sa public market, sa pira kami establishment, gadas aganay magyapon ng taho. Ha? Kaligad to, libot-libot ko sa city, ura matatan ka pa na ogaw, ha? Diyan natatan na gina-open ko lang banwang bintana, belakang sarakyan. Magsalad, iba sa establishment. May ibang establishment, mga kabyanan nga, prasbi kung gagatag tao sa salad, nang hindi pwede salad. Hay magrenetak, gidlang ka mo sa salad, because nga ti, ano lang ginapanawan nyo to nga, miyad kon ga panaw ko sa, 4 lanes nga karasada, kay, hindi ka mo gin mag-desaganay, no? Pero kung magsalad ti mo sa establishment, iba ganit yung karabanwang anda nga ragyan, ura ganit ti 1 feet banwa ang kalapadan. Di ko magsukalaway mo sangganay mo pat. Di ko sangganay mo sangganay man irong nyo. No? Di ang protocol bla ma-break because ura it patakaran ang banwaman na dapat gina-require ang mga establishments tuod man, bisan diin raad, bisan just klase, nga antes magsalad ay iba, sigurdohon banwa nga, how asar man tong tao, pagawon naman ang iba, agad di magrinata. Mga kabyanan, may isang ka-establishment, dyan kita nakita, marapit sa Busrillo, nga mabakal arena, mabakal kung ano-ano, gagirnatak tao sa salad, gabungguan na anda baga. Tinaw, diin dya kara mo ang pamangkota. Diin banwa dyan kara ang pag-maintain kag ginatawag nga, ang ginatawag mga kabyanan, nga, social distancing. Miyad guro amo dyan masolbar rather than sang sa i-dispatch ta polista, magbantay bilog adlaw sa kada border, sa kada banwa. Timiyad man gani ura gina imponer ang kada banwa nga border kay daw sa kaawat chimpo mo lang mga kabyanan man tuod. Mas effective tala nga sa kada banwa, kung gusto nyo gid madakpan, dali nyo dyan madakpan kung sino violators. Kada banwa, mga kabyanan, ang may task force gid lang mausisa ka every establishments, agad mapasiguro blang oops, kamo wara kamo ga observe gamay-gamay space nyo, ginaalaw nyo taho magsinalad sa establishments nyo, nga man-an nyo magagirnatak man lang sa salad. Dibla? Tiyang tao kung pabayaan mo dyan banwa kag hindi ma-implement kang mismo establishment, imbis magpinsar nga
mahalong ta. Hayra ka patusalad. Gadas aganay lang man daw ora man sanda banwag obserbar nga mahimo matransmitan da kang virus kung may virus to. Ang nagserlad ng iba. Why? Ay pansig padali lang gani. Sobrang dali kapismas man tuod. Ora naman mapinsaran. Nga rigto tanana, lisa kag rigto tanana patalang sa pagsalad sa sang establishment nga hindi naman gani sunod ang protocol, bangad kadali man mo kagirnatek salad ka man. Ako banwa. Laka mo lang tuod ako gapamakal. Gabakal ako kisaman sa over the counter laran ora ako nakdak to sa iba nga may nakasaralad. Tamaan ako banwa sa stricto man sa tawag nga social distancing. Mga pinalangga katang pramati. No? Hindi lang kamo magpinsar nga daw ga parayo tati man anyor man sitwasyon tlan. Mga pinalangga ta pramati. Kundi ti mo maghalong kanya kag kun madatkan ka umyadi ko matsambahan banwa mayad ka kundi bay. Although nga ti tanan-tanan kita may mga panangga kag may mga panangga kag may mga panagang. Kang ura pa mauso ang COVID may mga panagang bla sa mga malain espiritu kag ginawa. Kisara may mga budo-budo tanara banwa ka una pa mo. Tambay ko no. Ang budo-budo ang panangga kag panagang kiba nga budo-budoran kun makasalir sa kadyang matinion. Ambay kon makasalir sa kadyang matinion hindi guro. Nga sa mura mga kabiyanan nga mas effective nga bisan sa mga establishments kaya tabo laban ang transmission kung ang tao nagapagak sa sang lugar nga pampubliko like sa mga barligyaan, sa mga malls, sa mga ginabaklan kang mga grocery items, rigyan gid sa public market. Dapat rigyan kamo mapokus. Dapat dyan kamo mapokus. And even sa public transport, no? Even sa public transport, whether or not may mga idyan nga mga nagabiyahe, public utility vehicles, jeeps, nga nagabiolate gyapon banwa kang social distancing. Gabayad rin ka gani kang doble bangad ang ginasugtan ka una doble bayad kay perde sa nas biyahe da. Kaya ang gamay bangad sa social distancing gamay lang nga pasahero ang pwede napsak yun. That's why nagdoble ang bayad kang plite. Karon kung medyo lax sa banwang bantayanay ginasiting capacity ng dagyapon nagbalik pares ka una bla kang wala pang COVID ang biyahe ang sukot da mo man gyapon. Kung may kita ka mo sa public transport, kabayad, taga ni doble. Tapos, isiting capacity nyo, TDN karon ang social distancing. Mga kabiyanan? Kung amo dya banwa ang ginasunod, hindi nang lang ta mag-checkpoint sa mga banwa dya nga. Ito sa isaan ng tanan nga tao travel. Ay, rigtom lang, example, magto sa Jose. Mamakal tanan-tanan sa tindahan. No? Kakirita ay sa narigto ga ingdanay ga ingaday. Now, amora banwa ang mga lugar nga naga-transmit ang virus. Bangad nga ti kung iba carrier, hindi man sila kilalahay, nag-transmit sa iba, that's why nakabuol kang virus. No? Amora gani nga may mga lockdowns. May mga lockdowns kinapasira ang pira ka mga establishments. Agad nga wala ti mobility ang tao. Ti sa mga lugar tanang nga may mobility ang tao, hindi man matuman mapa-implement kamayad ang sakto nga health protocols, especially ang social distancing. Sa mga establishments bala mga kabiyanan, nga kung kita nyo ni gasrulad tao sa establishments nyo kagatak, kamu lang man ay sa way nga hindi kamu imponer kang kagalingan ninyo nga patakaran
nga hindi nyo pagpasadla ng tao, kung kita nyo lang may space nyo, gagirnotak manwa sa sulod. Gaymaw sa ating nga pagpangalagad ang RL Cycle Parts. Kung magbakal ka mo banwa kang bisiklet, RL Cycle Parts. Kang spare parts ka motor, original, kag raka, sa RL Cycle Parts ka mo sa may daan nga bulangan dyan sa Sentro Sur. No? Amo man ang Julius Paint Trading, na pahamtang dyan mga pinalangga nga tag paramati sa Sentro Poblasyon, Colase, Antique. No? Sentro Sur dyan ron. No? Sentro Sur. Tanan nga pinta dyan mabakal, kag tanan nga kolor gusto nyo, itimplahon banwa ni Migo Julius ang tanan nga kolor kang pinta. Mabuol na gid. Wow, grabe mga tinalangga nga tang paramati, no? Ang mabuol kang pagtimpla ni Migo Julius mga kabyanan. Wow. Sige, gaimaw sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan ang diyang ang diyang Signrace Advertising Incorporated. Ang Signrace Advertising Incorporated sa Sentro Poblasyon tanang printing materials Regyan Panua mabakal o kung mapahimo sa Signrace Advertising Incorporated sa gapon lang si Tol Binja. Maayong mabalita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. Kings VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung Kings VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang Kings VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply gidya sa Banwa Pangkulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies gidya sa probinsya kang Antique. Vitron Syrup. Partner, nakabati ka na wala sa antigen? Kung nakabati ka sa vaccine, amo-amo gini sila partner para ma-immunize ka sa pila ka mga balatian labi na gid sa aton nga mga kids. Ang antigen partner, substance ini para ang immune system naton magprodusar sang antibodies agud sumpungon ang antigen. Kay ang antigen partner naghalin sa mga chemicals, bacteria, viruses kag nagapurma man ini sa sulod sang lawas. Vitron Syrup. Kung makilala na sa aton immune system ang bag-o nga antigen, dira kag ma-immunize na ang lawas naton pero kapag wa ini sang antibodies para maprotektahan kung mag-atake liwat ang antigen nga nagaling sa germs. Kag kalabanon din partner nga ginaigo sini amo ang mga kids. Yani hindi naton ini pagbaliwalaon. Dapat may ara gid ginatumar ang mga kids sa Vitron Syrup. Vitron Syrup nagaboost sa immune system. Ginapaaktibo kag ginapapansik ang bata nga indikasyon nga maayo ang kondisyon sa lawas bangod nakatumar na siya sa Vitron Syrup. Vitron Syrup mabakal sa mga butika. Balik ta sa atin nga pagpalagad si SB Julay di makutak imo sa pagpalagad ta bisan ano oras suguon mo kampiyon sa serbisyo publiko. Amo man si SB Mami Pilar Alosilha matandas mag-imo kang ordinansa. Mga kabyanan, limod kang kababayanan sa Sanggunian Bayan. Goy ganamit banwa dyan ng raha kag mga gina-order sa Papa Donso. Kato nakatiraw ko kang andaraha, subrak na midterm makbenan. Ang panag-iyag likya si Wakoy, si Wakoy, no? Mga si Josue Xavier. Ang isang ka mabuot nga bata. Gaimaw sa ating pagpalagad si Mayor Joje Lumugdang. Nagakuon kooperasyon ng gidang-gidanglan agadasig na malabuot ang kauswagan. Kag ang Ilas Bike Shop kung magbakal ka mo bisikleta, mga manami bisikleta, diyan ka mo agtogid sa Ilas Bike Shop, Ragyan sa Barangay Lampotang, mga spare parts dyan, kompleto gid, original, kag may bagsak presyo sanda.
mga kabyanan, ba, may mga nagbuhis naman ka nga kabuhi nanda ha? Nga mga may isang ka-nurse naman si Mrs. Bautista sa Angela Salazar Memorial General Hospital. Kinanglan ba na duga nga nurse, minapatay naman nga nurse hospital. Ano lang gunolinan to, may ginabatyag sa lawas. Pirakadlaw to nagpabakuna pa, igo ta na pirakadlaw lang danog supukar mga balatian na napatay. Amora ko on tagani kun jay general information lang dyan atang inahambal. Kung may mga ginabatyag kamo antes magpabakuna, kung may mga private doktor kamo, konsulta kamo gidanay sa doktor, no? Ha? Kung kinanglan nyo gid ibaluon kung ano estado kang inyo ginabatyag antes magpabakuna. Although nga para sa COVID ang bakuna, wala takmaan banwa kung may side effect bala nga hindi konforme ang ginabatyag nyo sa lawas sa mga epekto na. Although nga para malaradya sa virus, pero may epekto kahit papano banwa ang vaccine sa lawas ta. Ha, kung hindi kaya kang ginabatyag mo nga may pundo dyan sa lawas mo, basi amura makatrigger kang imok matayon kang problema. So mas kinahanglan nga makonsulta kay kamo sa doktor, no? Wala kamo ginabawal dyan kariya. Amor gani banwa nga ang Department of Health kang atan mga health experts, ha? Bisan dyan sa vaccination centers, may doktor gid dyan gina-assign agad magpamangkot kang information kaninyo kung may ginabatyag ka o kung ano. Garanti bangad bala sa kasakuan mga kabyanan, hindi gid nandagad mausisa, unlike sa kung mag-agtot ninyo sa private doktor ninyo. Kaman may mga interaction tartin nyo ka doktor mo, no? Uyangin nyo ginanay ka tiyempo. Ang rang mga iba nga nagkaramatay, mga kabyanan, nga mga nagpabakuna, mga isolated cases ria, nga posibilidad ang pagpati kang haros kadamaan, may kinbatyag, kag wara makaya ang epek kang baksin sa andalawas. So nagkomplikar. So kinanglan ihibaluon nyo ginanay. Kay hindi tanan nga vaccination centers nga although may in charge ka doktor dyan, matatapanda kamo kag maihibalogid ang inyo nga mga background kay kayong lawas ninyo, no? Kapin pa kung hindi nyo ginmasugid tanan-tanan kag mabakunahan na kamo. Na amora ang problema, amora nga advice ta. Ay kaysa kung luya inyo immune system, makuon kamo sa kung may private doctor, let's say for example kamo, no? Napakonsulta kamo anay, makuon na nga antes ka magpakmakuna guro. Makuon gidran nga i-boosta ng immune system mo kay basi maproblema ta. Na amora mga kabyanan, ha? I-konsulta nyo gid agad nga makasiguro ta. Bakit rahilo ang vaccine makabuli na kaninyo. Ang effect lang garing nga hindi ang effect lang garing, ang side effect lang garing nga hindi makaya kang inyo ginabatyag sa lawas kag nagkomplikar. And what we call this komplikasyon. Nagkomplikar, ha? Mga kabinan, ang ana effect sa inyo isara kag ginabatyag nyo, by example sa lawas, no? Matsumur kung luya inyong immune system, i-boss nyo anay antes ka mo magpabakuna, ha? Kamay panginintindihan nyo kita kanong punto ta. Gaimaw ang evergreen herbal capsule, amo diyang tumaran nyo agad magtaka ang inyong immune system. Amo diyang banwang tumaran nyo agad nga magsaka immune system nyo kag magnami inyo resistensya. Mag evergreen herbal capsule, ang tuni lang ang mga butika. Amo diyang ginatumar kuman kang nilotasyo. Dahil lang ang Romeng Antonio's Miracle Oil diyan sa Barangay San Juan, Kulasi, kay Kagawad Hiramis may janta na stock, no? Kay Kagawad Hiramis may janta na stock, no? Kag rigyan sa Balakbalak kay Ma'am Kabog Pilar ka kag nunong
Nonoy mini grocery sa Batunan Norte kag sa Sanggi sa Jack Store sa Batunan Sur. Region sa Bitadto Norte sa kay Anay Kapitan Magsiko may dyan kag Mendoza Store. Kag sa kay Kapitan Jimmy Sumugat sa Barangay Fe. May iba pikta nga mga outlet pero sarasarahan talang di pa gulpi-gulpihan na ano man nakataga wala si sa buhi kay Alexis Aloro may dyan nga stock alas 8:37 kag dyan sa Banwa sa Palawan po siya highway kay mao si Migo Taboy Sidyoso kapapatakad kamo satellite agto kamo dyan para namin reception kang TV nyo satellite no kulasihap at ubang Kapalawan po siya kag may Banwa may dyan sa Dasanga sa Banwa Pandan sa Sentro Norte sa Diboco Building okay ga imaman si Kapitan Victor Sorilla kang Sentro Norte halong tas COVID halong tas pamalatian magpanglimpyo kapalibot kag may baligya man nga grocery products poultry products sa ana kadya nga balay barato oras sa tengapag pangalagad mga kabiyanan na alas 8:38 dali lagid bala mga kabiyanan kay istoryahan tabla dya karon sa atin nga pagpangalagad no ano naman gina-allow dya kang atin may kapon may text ako na baton nga hindi kuno bla katurog gaagi ang mga truck bisan gabi ga howling kang baras abi ko kung office hours lang dya ang trouble ka mga truck kung maghowling ka baras di paano karon mabantayan na kang atin mga quarry enforcers ang diyang bulanay baras subay kung gabihit na trouble mo kag bulanay baras ti daw ano guwa na karang kapanakaw ti mo kray dapat may klaro nga patakaran dyan nga kunon adlawon amo lang bulanay baras sa suba agad mabantayan agad mabantayan ay naman andya kang atan gobyerno probinsyal or may diyaman sanda kag ginalaw man na kay kung hindi ra ma-records ti ano pagsulod kang income sa probinsya karag sa barangay nga ang barangay kamay may ginatawhan man nga chike bilang share nanda manwa sa revenues baras kagtang main concern laman tanarog yang nga ginareklamo ang hakotay nga bisan gabi na hindi makamu mag-double time pa manggaranan gid ka kuanran may mga drug call kuno nga truck nga gahakot baras ko gabi diin dya sa Texter ta diin dya mga kamyanan oras sa atin banwa nga pagpangalagad sa sabat sa likod kami isyo alas 8:40 baw jay naman nag-viral sa social media ang sinabtanay kang staff kang sangka hospital sa Barutak Biho sa Tupas Memorial District Hospital sa Barutak nagbaisay ang staff hospital kag darwa ka pulis nagviral bangad nga may pasyente gindara ang mga pulis bisan pa unang dapat or pangunang lunas uragid nanda banwagin tatap uragid nanda gin tatap ang hindi karon pag-aksyon kang mga ospital sa mga gina-admit rin karon bangad natural may COVID may problema tas COVID mangin rationable na lang bala mangin rationable kag mangin anad bla kita panadon terlang blaban wang aten pinsar ang aten mind nga matabo dia anytime sa mga tao nga kun lain imo sakit nabunan kaw may blatian kaw
Kung idaraan ka sa ospital, ti diin lang daraan na kung di magbaton ng ospital. Hayang rason ti, gutak ron, puro COVID rin lang yan. So dapat may preparasyon man mga ospital ta, nga just in case, may iba nga mga kaso nga ginadara, ha? Hindi naman pag i-deprive ang kinamatarang ng tao nga maayad. Ha? Kaya may ibang platian, banwa nga kung madapatan, kabulong, gaayad na mo. Masalbar mo pakbuhi tao. No? O, kisa gani ang ibang tao, kung katingaran, ginapabay, under lang, pero dyan pa sa ospital, man under lang man mamatay. Ang punto nga, i-treat man sanda. Kung gusto nyo hindi ma-infect, manan nyo ron kung ano mo, on nyo raad. Nga, jaw ay, bangad nga may mga COVID, na dyan ang diyang lugar, ang diyang portion, dyan ang iba nga sakit sa amo diyang award daron. No? Kay, una-una, kinamatarang kang sinuman mga kabyanan, nga maayad man sa bekeng ti COVID nga balatian nanda. Karon, ha? May mga cases na kakatabo nga. May eksperyensyahan ta na lang nga gina-deprive rin karon ng iba. Ha? Bisan dapatan kang first aid or pangunang lunas, why get? Ha? Sa Iloilo, nagbinaisa itong staff kang Sangka District Hospital sa Barutak kag mga polis nga nagdara ka pasyente. Ha? Bangod nga hindi banwa magbaton ang ospital kang pasyente. Ha? Kung hindi gusto nyo ang purpose, hindi nyo gusto ma-infect kang COVID, ay may mga patients dyan, hura nyo gina mapreparahi nga i-separate. Ha? I-separate ang lugar or ang emergency room kang mga non-COVID patients. Ay kinamatarang manandar banwa mag-ayad sa kung ano man ginabatyag na. Hindi ko nga ospital atlad. Mapokus lang tanatatan sa COVID patients. COVID patients. Di kung hindi pwede daraan, ha? Kapasyente ang ospital mo, kundi mo dyan banwa kang notice nga close ang ospital, ha? For the admission of patients nga may different nga mga balatian, no? Nga nagakinanglan man kang pagtatap kag medical attention. Ayang pamangkot kaya karon kung i-deprive timo ka mga hospital sadya. Tidiin na lang timo magto. Ay almost everywhere may COVID patients man. Tanan ng hospital guro may COVID patients man. Ti about banwa kun may ginabatyang timo nga iba hindi timo ron mag-hospital. Ha? Sos delikado. Ha? Ang orang nga mangin aware kita gid kangatan banwa ikayong lawas sa kadya nga mga tinion. Wish ko to have a glowing skin. Second, I wish to have a whiter skin. And lastly, a younger looking skin. Aloka ka gano ha? Try mo kaya ang Glutaflex with Ripple Whitening Actives. Glowing skin, whiter skin, younger looking skin. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Flex your beauty with Beautiflex Soap with Triple Whitening Actives. Also available, Beautiflex Soap with Moisture Magnet. Si Migo Boy Doliges kang koy kabit isipat nongon. Ga monitor man sa ating pagpalagad direktas patnongon na. Ha? Ang kamapat patnongon bla. Diyan timo ka kita nga mahal ang anda nga gina bakal nga presyo kun produkto ka mga mangunguma. Ha? Mataas ka presyo. Hay iba may produkto manguma may mga barligaan ginabarat talang nanda no. Pero sa koy kabit isipat nongon mahal. Reasonable ang presyo. Kag dyan man kamo makabakal kagramitan yung blasam tanga panguma kamo abono, farm chemicals, herbicides, pesticides, tanan-tanan kompleto no eh.
Sa ako'y kabit isipat nung. Kadya na may promo-promos na to. Galing rigya sa norte, daura, tanatan mo, no, i-expand nyo ba dyan, no, yung inyo, yung serbisyo sa Kulasi, be? Ha? Sir Boy Doliges? Mas nami, gid nga, amo, dya kulang, gid sa Kulasi. Kag kung may dya kamo kudyo, kadya guro nga branch, baw, dugo, kun, gid guro kataho. Ha, mga kabyanan. Kay ang taga central part of Antique, ha? Urar ka pa sa nosirig yan sa patnungon nga kuy ka? Sobra ka kompleto, anda dyan baligya, no eh. Barato pa. O, kadya may 1 year plus anda, may expand kidya sa norte, sa Orihi, no? May expand kidya sa norte, sa Orihi, mga kabyanan, kayo daw kakaragmite na kamabaligyaan dyan sa Kulasi, confirm, chemicals, abono, mga kabyanan. Mga baligyaan, no, gagmay, no? Kag hindi, iba pa kumplito. Na, siyempre kadlaw ba, i-expand ng dadyara, no? Inapasan, yog larito sa Central Park, sa sur, nga bahin ka, Antique. Okay, gay mouse pagpalagad tang, diyang, si SB Boy, Alarcon, gusto na may kasulayan, gid, pang ginawita sa Kulasi, kagabuban si former SB now, Municipal Administrator, Condrado maayo. Ha? Basta serbisyo publiko, Condrado maayo. Karon talang dyan guro sa hapon na ibalita, kung rumana. Ha? Pinatyanay sa lawaan, pinatyanay sa sanimiyo. Sa karaka problema kang tao, tlad pinatyanay tanin nyo, may COVID, pata natubang, may pangabuhi, pata nga na, kiba, hindi ka hindi, pigado, bis pag mabuhi man, ha, iba ta na, maka, pinsar pa banwa nga mamatay ka taho. To sa bukid, kalawaan, ginbuligan ka magbugto, ang sangka, biktima, buno, labo, patay, ha, kasi kung may mga rigatanan man dyan, pero kinanglan gini mo patyanaw, sa sanimiyo naman ta na, darwa ka biktima nga gasakay sa motor nagkupanaog sa sada ng ihi. Nagtunan kalingin nga sirinan nga kuibas. Binuno ang diyang darwa. Buyon klase tao jay. Rapit mo lang tura sa amon. Kakilalahay man tura mga tao sa Pirak Baryo. Galing ka atad giblagi sa nga hindi man ma-spilling. Ay maantak nimo. Ano ni nang Gloria ko ibas man, nga printe. Gloria, good morning, Dad. Oras sa tagapagbalagad, alas 8:50 sa sabat sa likod kami isyo kag ang mga balita. Bao. Ay reklamo dyan na. Ano man, rigyan sa Sibasti, bla. Kung may magpositive bala dyan sa Sibasti, ginapanawagan ta si Dr. Babaynhon. Doktor, ano man orar tinyo dyan ga implement ka bamangkot lang ta. Wire tinyo how ga implement ka contact tracing kung may magpositive dyan sa may banwa kang Sibasti. Kaya may isang ka nagpositive dyan na nagagto sa munisipyo. Ang reklamo rugya ginpadangat nga anok matuod dyan nga na hospital gani niya may nagpositive dyan, bangad nga daw nag-ayad-ayad, nagagto sa munisipyo, di balik naman sa hospital, di nakaslamuwa, tuktaho, andat nga, waay ti contact tracing, basi to ang manang mga nahalo-biluan, bla, nalapnan. Ikaroon, kung hindi tama contact tracing, di kag ipang swab to ang nasalamuwa, kang example nagpositive, paano ta masiguro karon to nga yan lang kung sigurado kita nga negative kung positive to kung sigit na karon ang anda nga lagaw nga hindi tabanwa matapna, ma-isolate, ma-quarantine, di ba? So importante gid may action ginahimo ang aton mga LGU kag health department kag kada banwa, no? Di pras ka dyan.
ang report na baton ko ha, mitlangan ko lang gid, no? Ora man problema jay, reklamo ja, balita ja, no? Parehas ko no sa nagpositive nga municipal agriculturist nanda dyan, no? Nagagto sa munisipyo, may mga meeting-meeting pang natabo, naging tambungan, na ura la kamaan sanda dyan sa Sibasti, ura man sanda tigin patigayon, nga contact tracing. Ha? GMAT Auto Repair Shop kung magpa-repair kamo kang inyo sarakyan, agto ni si Mat Ongon, dyan sa may Barangay Sentro Norte, Kulasi, sa Pagwa Pagtos Barangay San Juan. No? Pagwa Pagtos Barangay San Juan. Na parehas ko no sa municipal agriculturist. Kang si Basti, nagagto pa sa munisipyo, no? Nga, positive kuno to sa ang punto nga dapat may mga giniwat sa nga meeting gin contact trace, no? Ay malay ti mo kung may nadatkan to banwa kag may nasalamuha miyad lang kung sigurado ka nga ura to nag positive mga kabyanan karon kung positive to ura man contact tracing kundi naglinaton karon rang virus. Ha? Daw wara tinyo kuno dyan sa Sibasti gahiwat nagapamaan kung positive kamo. Ha? Kauna amo man dyan komentaryo kay iba. Pras kay sa mga public official lang iba nga mayor kung magpositive sanda nagapagwa gid gay na pamaan naging positive sanda nagapagwa kang official statement. Diyan sa Sibasti, gintago-tago, tanananda. Sa mo diyang bagay, dapat mangin open kita. Mangin open kita. Good. Ang pagka-open ta, bangad public official kita, tanan ginahulag ta dapat. Mamanaan kang publiko. Ura araman kudlat-lat, ginakahiya kung positive kas COVID. Di ba? Much more kung public official ka. Hay nagapakita ara kapag ka-responsable na klase public official kung ikaw ba parehas kung nakatapikan ka ka-COVID. Ginapamaan mo sa publiko nga positive ikaw kag gin-undergoron ikaw, nagpaidalam ikaw sa normal nga health protocol kag quarantine para malikawan ang pag-transmit kang virus. O di mayan, inyo na nagyan ginatago nyo. Kag hindi lang maglain buot nyo man ino. Pras ka dyan. Ginapamangkot las doktor babayinon. Doktor watin nyo ka contact tracing. Yang inyo municipal agriculturist dyan, nagpositive, nagagto pat na kuno sa munisipyo, mga kabyanan. Tiraan to, ang naslamuha na to, si saan nyo to. Basi nagkaralatnan man bla. Ay karon kung hindi nyo sisa, kung nagkaralatnan to, sige pandalagaw, dapat i-isolate tara kung negative, ura problema. Ay kung nagpositive, kundi hindi raad magrapta, di ba? Kag may aksyon kita dayon ngay muon. Ay karon kun ura tabanwa tigana nga magsagit mo sisa kaya kag contact trace ano na lang guwa nakjabay. Halimbawa nagtinapay anta sige, bahala kung magrapta virus. Kag sa mga opisyal taman bi kung positive mamuno gayrek mo sagi lagaw man bi. No? Nugay ka mo sagi lagaw kag nung balay bi. I-delegate anay ang mga obligasyon nga pwede man lang ma-delegate. Di ba? Sahi paman banwa tanan tagahalong tapos kung kamo tagahalong ti ano na lang guwa nakra mga kabyanan. May reklamo raman san upa mon hazard pay. Dali lamang radya madarwak tuig ja kaso ka COVID ja ura gyapon ti hazard pay. San Paul Internet Cafe napahamtang jabanwa sa atubang kang Shiny Star. Kung magbakal kamo kang kung ang serbisyo i-avail nyo PC rental, photocopy, and coding scanning, laminate, abay magpa-ID ang to ni si Alan Alpas Aurelio. Tumandak marketing, kung tanan nga machineries, generators, gamit sa panguma pangisda, agto kamo sa tumandak marketing sa Sentro Norte,
Kulasi sa highway, ha? Dodoy Bikiri, Dodoy Pizza, Dodoy Restaurant, dyan sa Sebastinoy, kagabaligya man tanang nga construction materials, kag tubig, amuman ang tamburong, dyan sa unahan kang public market, ginapragyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Tabelya Electronic Supply, dyan sa may ingad langgit sa Barbasa, ha? Ingad langgit kang Barbasa, Coop. Tanan nga LED CD, LED TV, ma-repair kagabaton man home service. Si Papa Mike Pelber Medina kag SBB Bokwal din katiyaw. Amo diyang mga mga SB katibyaw nga ang nakakuon ang mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan kang tibyaw antike. Si SB Rami ni Cesario kang Barbasa nagakuon palangga nagid kamo. Oh. Si Mayor Bibong Baladhay Kalawaan, may tatak sa pagbag-o. Si Mayor Jerry Nicor kang Barbasa kag ABC President Bobby Nicor, padayonon ang kauswagan sa Banwa It Barbasa. Wala nga lang panahon sa atin nga pagpangalagad mga kabiyanan, ha? O mananta, ha? Ragya sa Western Visayas, may 7 ka natukiban ragya nga Alpha variant. Kag sara ang Beta variant. Mga kabiyanan. No? Plus, may ginabantayan nga Delta variant. Ha? So, magpabakuna kita. May nag-abot naman 3 milyon nga dosis kang Moderna. Moderna, no? Sa pungsod ta. Daw sige-sigir kayang vaccination daw sa luad-laur kada banwa. No? Ang balita sa Antique, may darwa kami notos na nabilin. Ang balita nga sa 380,000 Antiqueños ang nabakunahan ron province-wide, mga sobra naman sa 50,000. So kung i-convert sa percentage, mga 13% of Antiqueños ang nabakunahan na mga kaabyanan, no? Pero ang naobserbaranta, nagdinagasa ang aros tanan-tanan. Kang ang ginabakuna katuang tong Janssen, no? Kang Johnson & Johnson's. Bangad sa katurok lang mo. Ang iba nga mga bakuna dyan, ang Sputnik, AstraZeneca, ang Sinovac, no? May second dose ta na dyan. No? Ang advice talang kaninyo, umananta, antes ta mag-end, sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, nga, antes ka mo magpabakuna, siguduhon nyo mayad immune system nyo. Kag kung may mga ginabatyag ka mo, ha? Although nga may doktor sa mga vaccination centers, tabasi, hindi ka mo matatapan, gid, kag mapamangkot, gid kang insakto, kung ano ginabatyag nyo, kag gusto nyo lang mapagbakuna, bakunahan lang ka mo, ha? Agto ka mo anay sa inyo nga mga personal doctors or private doctors, kag ipastable ang inyong health. Kay isa, basi, hindi magkumporme ang inyo lawas sa mangin epek kang bakuna. Kag baka trigger pa kang inyo kamatayan. Ang bakuna, panangga kag proteksyon na sa COVID virus. But kung may iba ka mga sakit, basi magkomplikar. Mura nga ang advice ta, ha? Agto kamugid sa inyo nga mga doktor anay, no? Pwede man gamit kamo anay ka miracle oil, mga kabyanan. Antiviral man dya kag sintomas ka COVID bol ano dya rak managarayan, no? Kag tanan-tanan nga mga sakit pwede mabuhal kang miracle oil, no? Kag rak-rak raman testimony diyan kana. Wire tat nahon. Sa aton ba nga pagbalagad impunto alas 9. Ako dya si Roming Antonio nagapasalamat gid sa inyo banwa nga pagpamati miad gid nga aga mga kabiyanan, probinsya kang Antique.